Veliki pozdrav svim ljudima koji prate naš kanal i naš rad i koji su upoznati sa tim ko smo mi, ali ovo je video za one koji ne znaju ko smo mi i mi stvarno želimo da se predstavimo u najboljem svjetlu i da objasnimo čim se to bavimo, zašto bi trebali da se pridružite off-roadu i to bi bilo to. Ispričat ću vam našu priču od početka. Bijelo Polje kao grad na sjeveru Crne Gore je na takvom položaju i snježne padavine su svake godine velike da je svakom čovjeku generalno u Bijelom Polju potreban terenac, jer teško je doći i teško se voziti normalnim putevima, kamoli se voziti po planinama ili nekim selima koji su već nepristupačni. I onda su ljudi naravno nabavljali off-road vozila, to jest terence, 4x4 vozila, koja su imala veliki značaj našem gradu i ljudi su mogli da funkcionišu. Samim tim pojavio se off-road sport kao disciplina, jer svako je imao neko vozilo, htio je da se oproba, da vidi koliko nečije vozilo ide bolje od drugog. Naravno, tu su uvijek bile one priče, jedan auto ide bolje, drugi auto ide bolje i sve se to sklopilo u jedno. Lokalni ljudi tu iz Bijelog Polja su naravno pokušali nešto i da organizuju tog tipa. Kada je i nastao naš klub 2011. godine, održan je prvi Jeep Safari pod Bjelasicom, to jest na Bjelasici. Nekoliko godina kasnije klub se naravno i širio, posjećivali smo sve trke i događaje u Crnoj Gori. Naravno, prešli smo i granicu Crne Gore pa smo posjetili i ono što se dešava u Srbiji, gdje je mnogo ozbiljnija konkurencija. Imali smo, pa može se reći, skoro nepripremljena vozila osim vozačkog iskustva. U posljednjih 5-6 godina, po neosnovanoj procjeni, najviše medalja i najviše prvih mjesta u Crnoj Gori, naravno, osvojio je off-road tim Bijelo Polje. Čovjek koji je najviše odvezao u Bijelom Polju trka jeste Dragan Nedović i to je jedan čovjek koji je pionir ovoga sporta u Crnoj Gori i ne znam, svi živi znaju ko je Dragan Nedović i poštuju njegov rad, njegovu vožnju i njegove trke. Veliki problem off-road sporta u Crnoj Gori jeste što nema šampionat gdje bi se odredilo ko je najbolji vozač, ko je drugi najbolji vozač. Naravno, za sve postoje mjesta, medalje i ljudi se neki takmiče iz gušta, to što im odgovara da voze, da pokažu svoje vozilo. Cilj nam je da što više mladih privučemo u ovaj sport, da počnu da se bave. Sport je inače skup, treba je velika odricanja za ovakav sport. Ljudi ili moraju da imaju dosta para, ili moraju da budu sami svoj mehaničar, ili neko njihov u porodici, ili dobar prijatelj da je mehaničar da bi se bavili ovim sportom, jer takav je sport. Vozila trpe torturu na tim off-road terenima, na nepristupačnim terenima. Naši predjeli kao u Crnoj Gori su krševiti, pa sami znate šta može da se desi vozilo ako ga dovoljno brzo vozite po neurednom putu i u stvari po nečemu što se uopšte i ne zove put. Također moram pomenuti da smo mi ljubitelji prirode, da mi ne volimo da je uništavamo, da postoje posebna vozila na našim turama koja idu sa kesama za smeće velike i trude se da pokupe sve ono što neki nesavjesni vozač baci, ali naravno postoji edukacija kada se krene na trku, to jest na samu manifestaciju, taj turistički dio, najavi se na megafonu ili zvučniku da se smeće ne odlaže po planini, jer to je nešto najljepše što Crna Gora ima i što Crna Gora posjeduje, jesu planine. Iako imamo fino primorje, onaj koji nije vidio planine ne zna šta je Crna Gora. Volio bih i ja ovim putem da kažem, nemojte da odlažete smeće u prirodi. Mnogo je ružno to da se vidi. Dođu ljudi sa strane pa se čude kako su naše planine toliko čiste. Čiste su naravno jer ne može svako da priđe do tih nekih dijelova i ne može svako da je zagadi. Zato mi koji možemo stalno napominjemo da se ne zagađuje, da se čuva priroda, da se što manje devastira sve. Par puta smo i mi napadnuti jer smo ostavljali tragove po nekim livadama ili nešto, ali naravno zelena travnata površina ona zaraste. Najgore je kada se smeće odlaže
odlaže limenka, kesa, nešto što neće zatrnuti, nešto što, a trava će se naravno obnoviti. Sama ideja je da se priključe što mlađi vozači. U našem klubu postoje 3 debitanta u kojima sam naravno i ja, koji će nastupiti u predstojećoj trci u Rožajama i predstaviti svoja vozila i predstaviti sebe. Naravno, samim tim što ćemo mi učestvovati na tome, pozivamo i druge da dođu da gledaju tu trku. To je jedno veoma lijepo druženje u Crnoj Gori, jedno od najljepših. Ovim putem pozdravljam Offroad Team Hajla iz Rožaja, Offroad Team Monster iz Rožaja, ljude koji će nas ugostiti sada za vikend 31. jula i 1. augusta. Bilo mi je pomalo čudno da snimim ovakav video snimak, jer mi smo stalno snimali nešto što se kosilo sa ovim. Nikad nismo imali u planu da snimimo nešto što je ovog tipa, da ja pričam u kameru ili da vam se predstavljam ovako. Pa ako vam se sviđa ovakav vid predstave nečega, naravno ne bi bilo ovako dosadno i ne bi bila ovakva atmosfera, već bi vam se javljali direktno sa trka ili iz garaže, iz radionice, da vam pokažemo kako se nešto prepravlja, kako se odvija trka, šta su pravila na trci. Naravno, udarite taj like, share, subscribe, da bi naš kanal rastao, jer ovo je već nešto u šta mi ulažemo pare, a one nam se ne vraćaju jer nemamo nikakve sponzore, sami sebe sponzorišemo, pa uzvratite nam barem gledanošću i podržite nas.